cansancio y de los replanteos y recontradicciones y reconsentimientos sin o consentimiento cansado y de los repropósitos y de los reademanes y rediálogos idénticamente bostezables y del revés y del derecho y de las vueltas y revueltas y las marañas y recámaras y remembranzas y remembranas de pegajosísimos labios y de lo insípido y lo sípido, de lo remucho y lo repoco y lo remenos. Recansado de los recodos y repliegues y recovecos y refrotes de lo remanoseado y relamido hasta en sus más recónditos reductos. Repletamente cansado de tanto retanteo y remasaje y treta terca en tetas y recomienzo erecto y reconcubiterio y reconcubicornio sin remedio y tara vana en ansia de alta resonancia y rato apenas nato ya árido tardo graso dromedario y poro loco y parco espasmo enano y monstruo torvo sorbo del malogro y de lo porno drástico. Cansado hasta el estrabismo mismo de los huesos, de tanto error errante y queja quena, y desatino tísico, y ufano urbano bípedo y de falo. Escombro caminante, por vicio y sino, y tipo y líbido y oficio. ¡Ah, recansadísimo! De tanta estanca remetáfora de la náusea y de la revirjísima inocencia. Y de los instintitos perversitos, y de las ideitas reputitas, y de las ideonas reputonas, y de los reflujos y resacas, de las resecas circunstancias, desde que mares padres y lunares mareas de resonancias huecas, y madres playas cálidas de hastío de alas calmas, sempiternísimamente archicansado. En todos los sentidos y contrasentidos de lo instintivo o sensitivo tibio, remeditativo o remetafísico, reartístico típico, y de los intimismos, remismos y recaricias de la lengua, y de sus regastados páramos, vocablos y reconjugaciones y recópulas, y sus remuertas reglas y necrópolis de las reputrefactas palabras. Ah, simplemente cansado del cansancio, del harto, tenso, extenso entrenamiento del engusanamiento y al silencio.